nabukal ti yaman ng kalusugan program muno YAKAP ti PhilHealth. Tapno maipayan iti libre a serbisyo kan agas dagiti pasyente. Ngem sumagmamano ay YAKAP providers iti rehiyon Cordillera, ti naduktalan ang manggun-gundaway iti programa. Iti investigasyon ti ahensya, nasurok sa nga ribo dagiti ghost patients. Dagito nga individual ket pimusayen ngem nairaman dalata iti programa anay payan iti pondo. Ada detalye ni Jessel Kate Lapisar. Maysa kadagiti serbisyo kan programa am ayjayjaya kadagiti membro ti PhilHealth ti YAKAP wenno yaman ng kalusugan program. Ni Manang Cynthia kas maysa nga ina nalaos ti panagyaman na gaputa bawas pay ti gastos ti panagpa-check up ti anak na ti programa adaytoy. Free consultations, kung nagpa-consult yung anak ko, free naman lahat. And nung ako din, yung na-accidented din ako, meron na mga benefits na zero naman, hindi naman ako nagbayad. Kas baro amang mangged, nag-avail met iti yakap ni Jenny tapno saan daytoy nga aggastos no agpa-check up wenno mangala iti agas no agsakit daytoy. Free consultation and free yung medicine sa depende kung saang district health center yon. Nupay nasaya at daytoy a programa kas Enhanced Comprehensive Primary Care Package at dagiti YAKAP providers kas dagiti rural health clinics amang gungundaway ti programa. Kinumpirma ti PhilHealth Cordillera ang nasurok sa nga ribo ti ghost patients iti sidong ti programa. Iti panagturong ti PhilHealth Cordillera legal team kadagiti masaknan a local civil registry office kan sementeryo na paneknekan a pimusay dagitoy a ghost patients. Mapilaan iti kaso dagiti naduktalan a pasilidad ken YAKAP providers nga addaan ti ghost patients. Justify kung ano nangyari kasi I told doctors region-wide, MHOs region-wide, I cannot really imagine you indicating first patient encounter for those na patay na siya. Balbalaagan namat dagiti YAKAP providers ken impasigurado na ang maipatungpal dagiti addang tapno malapdan dagiti kapada a klase ti insidente. If you avail of the YAKAP service, kailangan meron tayong mutual care agreement with the facility kung saan kayo nakayakap. These are things that we are doing para maiwasan itong mga kaso na ito. Kaadwan kadagiti naduktalan ang nagdaudan dagiti ghost patients ket dagiti rural health unit. Jezreel Kate Lapizar para iti Pambansang TV, iti Baro, Pilipinas.